Bienvenidos, en esta oportunidad realizaremos un video acerca de los ruidos de Korotkov, definitivamente un tema muy importante y muy básico que te viene a ayudar en tu formación y en la toma y control de la presión arterial. Es por ello que te invito a que puedas poner la atención debida. Utiliza auriculares para una mejor experiencia. Por favor, pon atención y comencemos. Muchas gracias por estar acá. Después de haber visto la primera parte de este video, es momento que puedas comenzar tú a hacer la práctica. Toma tu estetoscopio y tu esfigmomanómetro, colócalo de la manera correcta y ahora es momento de que puedas comenzar tú con la práctica. Recuerda que debes de conocer y escuchar y aprender a poder interpretar los 5 ruidos de Korotkov. Es por ello que te pido que vuelvas a colocar la atención debida y que lo realices de la manera correcta. Recuerda, de la atención que tú des, así será el tratamiento y el diagnóstico. Ahora lo único que debes de hacer es perfeccionar la técnica realizando la práctica una y otra vez. Fue un gusto y tenga un buen día.